Jubilee na vera Onyonga osimachogo ai ningora tenene nera buli bugavana njege ndona achole omuntu na achole no Onyonga kwabo Onyongo rato temira keigo ase side ya nje no Onyonga ngo support bana ale beta Onyonga ale beta dani machogo bana bana ingine nje kogera adani komotema gusina kyumuro cyo Onyonga bikomanyene Onyonga egento gekogera turamoteme ora okorira magendero ase Kisii county bune senator na kikeragere mo support korwe side ya nenje bana wani kono tukwana gusini bate presidential candidate okoro Dr. Kengo Fred Matiang'i ningi to bento okoro buna bagusikira to bate presidential candidate egento tora koro buna kobodio bara yobu ne tora rigere future kiara tuare to mako machor tubuna bagusina kitokwe banga ogwebanga ngori obogima bwako ngire bono tiga to tojoro mwana ito bana au sebate chukura babwate chukura sobonge na ndonyo no kobwa kikeroge kendoge tuguta keroge kendoge tuguta ayen constituency kyokoro njende nyalibali chache bana ningo 2027 asobo simewa asobo chumbe ko sasobo MP asobo MP ona le Salimaje aseki Salimaje no akorundelinsa na ande to moirogete tote ke tairo moindika ande tugen village igona rotete aiwe flag bearer Jubilee ya Nyalibali anda Nyalibali chache yamuno sana ndugu to next time sawa Matiang'i no adabune presidential candidate muna bagusingi to bento okora kare to bate presidential candidate muna bagusi tigato chamo tubwate chikura sobonge na inde to teme kwege bisakubinde na indubye tobwate si ndorokana ne tubwate okobagekana osogwatanenekana meto na intu obomo bagata obomo ne chingu na ndo obomo na bwe nkubo yaito ngabone nkubo yaito na intu abagusi no gochamo no gotware kura no gwetimo murori Matiang'i tubwate opposition leaders bande una Kalonzo era na Kyomoroja Kalonzo era ndiye yeiga otwari musimamo muya tararokana na kurumaiga ritwa omaite Watermelon lakini rende round yega tigara itabote gakitiga toratigiremo baisiko bana Kalonzo tenenire mumuro yoro boniga ngwetare Kimambi tigabatigire Matiang'i na roranyegeri mumurori taliba na gobese gashagwa nere kentongo machiko mobekera magoso riria rengo akaroriro bobo ogiterera lakini boni osokiro ngere kubokwana na babwe kaino yoro bistiga toratigire Matiang'i kibenge gwanja tutigire Matiang'i ninge kenene utakirete Matiang'i abwe aigwe ticket yere Matiang'i no mumuromore mometori tariere chete siasa intu abakenya twamurangirite egento kendo ori nabwato obumanyi ori metari tari mwana siasa nabwato obumanyi bwokora rigereri engakiarenge nabete minister ya education security atenete ministry yange isatto aenda agachimente naende chikaba chikaroka negasi karoka na Kenya roche toramobo obo president egentege sinini ngemosinyi tinge ndikonyara komusinya igo bono na intwa bagusine bisakubinde byonsi Kenya ngima biri bito igwete naende bito takireta mayo andonye toteto mumuro yo kasonga ruobis tigato chamo tweti omumuro korukuna nera Matiang'i agende motu nero ratokonya biamuno sana ndugu nago kirenchiro kubeki ngwana yawe anje nago kire boigo nimbe kingoche stage ga twali ya maoni y'abantu asikire gendo lazima chobisi biamuno sana karibu sana no toramo kanya koralie nchire igo cha sabani baka torali sawa unokora kwa Matiang'i nago flag bearer na roko eu anye mbaka komo aba totengi batagete turenga Matiang'i tairi ngikirabe ona rende chikora chito ntoko biko mubuko kiagera banda bametusoya etoko abanda bayerize byo kabanyene bano nyamba ko mwana intu jibite tokwera ni mubuko usabona tokwera ni chito chibero mubuko chikore gazi yae ngao bona bongo kana touch stage ga gweta na boli abanda maoni usabona to upload down to bamanya buni ground kire talibia igombia kabisa na botote ona bia mona sana bosha kimokwa Times Online na bako nyori ke kusiye ga songo Kiswahili mwa subscribe bora sawa asante bia mono mwako na kikuru kwa maleta ngor Jose bototo vice chairman ya minyongo bora main stage now nchikuru kumukwa atwacha mukwa Times next channel chindi sinyinge cheto kurwa mukuru ya maoni aba mana boda kurwa
bono nari kuburiga ase opposition leaders yabo tubwate bonse na kyobaroche ngora buli president iga nokwebanga barebangira kino muntu toma tole chinguru akuru ku Fred Okengo Matiang'i nero musacha tubwate kuru gusibira nero ranyagarie eke bwangwe ke kerobisi Kalonzo na Kimorochera Alonso bolira matuka mange oli bano bomanyi bwaye bwa mwera ira bono to choro mu murogo chabono oli ne chinguru Jonespi Kashagwa bono mate oli atomo tometa to ri kwa kurusiko ato mu muro ito yolega ku Fred Okengo Matiang'i ala te gendo keriga iga na ndio bagusito bwenere Sifuna Lender sifuna no muyale ndo na tumagania to kase rombe ya ido bano egere to twale power sio kuira kamura kanga. Welcome to Sunflower Hotel. Sunflower Hotel is located just 1 kilometer from the main town of Nakuru City. This hotel offers a number of services. To just begin with, when you get to the reception, you can be able to be guided more based on your needs. Just in a nutshell, Sunflower Hotel offers Airbnb services. You go there and get a nice Airbnb at an affordable price of about 3,000 to 4,000 Kenyan shillings. Ladies and gentlemen, it also offers accommodation for rooms. And in those rooms, you can find a room of 2 beds or a room of 1 bed. All these rooms are very affordable, where the room of 2 beds goes at 2,000 Kenyan shillings. Ladies and gentlemen, apart from just the accommodation that it offers, there are also conference services, where if you have a small meeting and you want a nice, well-arranged hall and beautiful one, ladies and gentlemen, you can find one here at Sunflower Hotel, at the rooftop of Sunflower Hotel. While there, you can be able to have our nice and beautiful view of Lake Nakuru, plus the outskirts of Nakuru town. Make time, create time, and visit Sunflower Hotel.